A hmasan thlirtuhai popo chibai kan buk nawk cheu ni sien la. Vawisun ni 13 thla 10 2024 Pathienni a ni a. Le Manipur tieng buoina neu neu te a um lai zingin Jiribam tieng pang khawm buoina hril ding neu neu a um a, chuonghai chu ground report ei ngaithlak ding a ni a. Chu ei ngaithlak hma chun HVV Hmar Village Volunteer hai ta dinga bawm ei dawn a. Ṭhahnem ngaia hung petuhai popo in chunga lawmthu a tharin ei hang hril ni sien la. Chun kohran amanih, khawtlang amanih, HSA amanih, HYA tieng amanih group hming chawia hung pe dinga ei ngenhai khawm vawisun ni hin a group hming chun ei la dawng naw a. Amiruokchu mimal a inthawk chun sum ei thei ang tawk tawk hai HVV hai ta dingin tiin ei inphal ang tawk tawk hai ei hung pek khawm, an thlin khawm chu tu chena ei kuta hung lut chu cheng 18,300 a ni ta a. Ei ring nekin ei ṭan a, Pathien kuoma ei hni angin kut ruoka ei ṭan a ni a, hieng chen mi suk bit pek theitu Pathien hring ei nei a, ram le hnam hmangaina neituhai, HVV hai khaw he, kei khawm zuk ṭhang veng ka tih a hmuna hai duty-a hai lo ṭhang thei naw lang khawm tiin ral khat a inthawka ral ei zuk vengna le ral ei zuk dona a ni a. In thei sun, in thei ang ang in hung pek hai hi in chunga a thar a tharin lawmthu ei hung hril nawk ni sien la. Chun pakhat ei zuk hril nuom chu eini ei hnam bik ti ngei ti Zo hnathlak hai hi Manipur tieng pang chanchin ei ngaiven a, boruok inkapna hai amanih, ei hmelmahai a inthawka indona hung chawk suok hai hi a um naw chun ei na hi ei sit rak naw am a ni aw ti dingin a um hlak a. A san chu group tin hai, WhatsApp group hai ni le media hrang hrang hai ei zuk en hin inkapna thuthang a um naw hin chu ei hnam invoina hai dam hi a tlawm el angin an lang hlak a. Hi hi ka ngaituo thupui tak, ka ngai thupui tak kei pakhat chu tu laia ei hril ta angin video ei siem hmasak a khan tu lai Hindu hai, ringnawtuhai puja a ni a. Chu an puja sung hin chu inkapna hai kha a hung chawk suok el kha ei ring naw thu hai ei hril a. Chuong ang chun zani hai khan an puja a tawp ni tak ang kha an hung tlung a ni ta a. Chuong ang chun an puja hung tawp ni taka hin Jiribam tieng hai silai ri hung inri ṭan nawk nghal a, ral khat a inthawkin ei volunteer hai, an bunker hai an umna hai chu ral khat a inthawkin an hung sai ṭan nawk nghal a ni a. Ei volunteer hai khawm thei tawpin ṭhang lain video hmasaka ei hril ang khan anni khawm hi puja an zo a hin chu an hung pu ngei an ring leiin thei tawpin kil tin kin tang hai dangin ei hmelmahai hung lut ding hi an lo veng him a ni a. Hi hi buoina a um hma ti inla, inkap hai a um hma hin ei lo ṭhang a, ei lo ṭhang ruol a, iengkim ruong am ei lo siem a, Saihlum mu ni le Saihlum tieng hai le fak le dawn hai ei lo sukburip naw a ni chun nakie te te ei hmelmahaiin ṭhang an hung lak a, an hung pu pha hin a chan se lemin chang ei tih ti hi ei inlau hle a. Hi hi donation ti inla bawm ei hung dawn a hi mi tinin thei tawp hung suo inla, ei thei ang ang a tam taluo a tlawm taluo ti um lo a, hnam ta dinga hung pen suok pei dingin in lunginsietna ei hung ngen tak zet cheu a nih. Ground report lo hei ngaithla zawm nghal ei tih. Awle, hotupa, i dam an naw? Aw, Pathien zarin kan dam tlang e, tuna. Te i mana buhai te in fak tlang thei ta an naw? Aw, buhai ti em a hi ei ni a. A hmuna inkapna ṭhang tak kha ei va ni naw leiin. Buhai lem chu pangaiin kan fak zing a, ana chu boruok hi a sosang thut hmelin an lang a maw tulai hin. Ei zuk hriet thei dan ding chun vawisun, zani khan an milim kha an nam thlak a, vaihai Durga Puja kha. Ana chu vawisun khan kha silai chuong puk ṭan nawk ta, saw tieng ei front line tieng khawm. Vawisun dar 1 le dar 2 inkar bawr vel khan niin ka hriet a. Ei hmelmahai a inthawk khan, ralkang a inthawk khan voi ruk voi sari bawr vel chu an hung kap a. Amiruokchu eini tieng khan dawn chi la ni naw, hnai a la hnai rek naw lei ti khan ei dawn naw a ti thu chau a nia. Chun eini, anni anga ei ngaikhawk ni sien la chu, ei ngaikhawk ti em a don tlak ei zuk ngai, eini tienga inthokin zuk don let ding inla chu, ei zuk inkap chu a ni la, kha kha inkap ei ṭan chu ni la nia. Amiruokchu eini tieng hei ti ta ang khan Sailum hai hi dit tawka kap dawng ding hai hi ei nei naw leiin, nuom angin inkap hai khawm ei thaw thei naw a, himna chin a inthoka an hung kap kha chu ei don sak rak naw a, iemani ti a, anni hung hnai a, ei him ta naw nih, thaw let a ngai an tih ti a tul pha pha chin khan ei don let chau a nia, khang kha ei dinhmun a nia. Vawizan khawmin ieng am boruok chu a ni ding lem chu, a zuk hril thei lem chu a ni naw zing laiin boruok chu a sosang deu a tulai hin, vawisuna inthok khan. Chuong chu ei dinhmun a na, tuhin ei tlangval hai khawm inring sa zingin an um a, a tul le zuk hmet puk el thei dinga hi um vawng an nia khaw lai lai khawm hin. Le chun hmun tina ei channel lo ngaithlatu hai khawma ei ṭawngṭaina a tharin hung inhre thar nawk ei ta. Hma tienga ei tlangval hai khawm him taka, hrisel taka an um thei ni dingin ti chu ei zuk hril sa, ei zuk hril nuom ni sien la. Chun tulai hnai tak hi inkap ang tlung naw hi, hin ei hang hriet a. Amiruokchu hi inkap a tlung naw lei hin fak le dawn le iengkim hi a tlawm bik a ni chuong naw a. Fak le, ei tlangval hai hi suong an um ka ti em em el a, vawisun dam khan saw, a hmuna um ei tlangval hai le kan zuk inbiek po a. Thei ang angin hi anni khawm an insingsa, keini khawm kan insingsa, keini khawm hi kan inrest zing a, zan tieng an, kei khawm bu ka zuk fak chi ni ti khan a hmuna um ei commander khawm khan a mi hung hril a. Bu ka fak zo le inruolin hi kan siem a, ka suok nawk pei ni si le, hung inri leiin ieng am vawizan chu kan chang ding, ieng am hma tieng hung pei ding khawm hriet a ni naw leiin ṭawngṭainain mi lo san ro ti khan thu a mi hung hril a. Khang kha ei dinhmun a nia tulai hin. A mipui reng reng hmun dang dang a inthoka umtuhai khawmin hi inkap ang chat deu hin ieng ti takin amani frontline tieng hi ei ngaitha deu ding am a ni aw ti dam hi a um a, hieng ding hi ni loin, inkap a tlung naw lai hi tulai fimkhur hun lai tak a nia. A san chu ei inring naw lai, ei hmel hma han mi hung thaw ta ang hai sien la. Ei a chanse tieng khawm khan a chanse lem khawm khan ei ṭhang thei zing a ni lei khan inring naw lai hi um naw a. Inkap a tlung naw khawm ni sien la, tu khawm hin nasa takin hi lai a hmuna um keini, hi lai a ground-a um hai chu kan inring a, khanga kha um kan nia, tu khawmin tlangval hi, a meng ei tlangval hai hi an duty-na hmun hai lem chuong hril naw ngei ta, khaw sunga chau an duty ta naw, khang khan ramhnuoia ei hmelma hai hung lut thei ding awm chin hai khan ramhnuoia hin an duty vawng a na, tu khawmin chuonga chu ding, ei hringnun ei khal a nia. Chuong ni lei chun hmun tina inthoka ei channel lo ngaithlatu hai khawm ni inla, hi inkap ang tlung hin chu ei hriet hman ta naw a, darkar 1 sung khawma tangka tam tak ei kap suok a nia. Chuleiin chun eini hi sawrkar chunga mi ṭhangpuitu, state sawrkar a innghatna tak tak nei lo, mani hrang hrata ṭhang ei ni ta leiin harsa hi a harsa ta em em el a, tu khawmin hi a ground-a mipui um hai lem hi chu khaw khat khaw tin a um hai lem hi chu sum ei hang dawl khawmin a harsa ta a, a san chu mani fak ding tak ni lo, zing tieng zan tieng sung insam hai hung um nawk nawk ta a, buoina hung sunga um ei ni leiin inhlawna ding hai khawm hi hung vang ta a, khanga kha hringnun hmang ei ni ta leiin, hmun tin pu tienga inthoka, state pu tieng khawm ni sien la, buoina ei tawk phak naw chin a inthoka, mipui hai, ei hnam chan hai, in thisen inchanpui hai, in mi hung ṭhangpui naw chun keini kha chun vawisun hin chu kan ngir zo ta naw a ni ti chu hril thei dingin a um a. Chuong a ni lei chun, lunginsiet takin ei lunginsietna ei hang ngen nawk ni sien la, hmun tina inthoka ei channel lo ngaithlatu hai khawm, tuta ei dinhmun anga ei ngir ding chun tlak hnuoi tieng ei pan tina a nia. Chuleiin chun ei tlangval hai khawm hi lungsiet an um em em el a. A mipui vantlang fak ding dawn ding chu thuhran ni raw se. Frontline-a ei tlangval vawisuna active dinga duty hai hi mi a za tel hai hi a enkawl hin an intak em em a nih. Ei hotu hai khawm hi an beidawng ta tuhin. A san chu, voi khat biri hawp hai khawma beli bawm khat an hawp ni khatin voi khat bawm khat an hawp a, cheng 10 a ni ta a. Mi 100 pawlin ni khat an hawp chu cheng 1000 tel a hung ni pei in chu. Khang kha a hung ni leiin chu chu pocket money ding hai a hung ngai a. A ṭhen pheikhawk nei lo, mawza nei lo, a naw le biri kuva hai an fak nuom chang hai a hung um a. Khang kha ni leiin ei hotu hai khawm hi an lun hai ta khawp el a, chuleiin chun mipui hai nang le kei ei ṭhangruol a, ei tlangvalhai hi ei sukburip naw ni chun, hma tieng hin ṭhang zo naw ngei ei tih ti hi inla um em em el a nih. Leiin chun ei lunginsietna hi a tharin ei hung ngen nawn nawk ni sien la hi ei channel fe thlenga, ei tlangvalhai ta dinga bawm ei ni daw khawm hi. Hma tieng peia a tam taluo, a tlawm taluo um lo a. Mi tu khawma ei thei ang anga hung pe lut thei dingin ei hung ngen tak meu a nih, ti lai chu ka la zuk hril sa nuom met a nih. A ni le, nakie khan inkap ti la silai hung puok thu kha ei hriet ta maw? Kha silai hung puokna kha khawlai hmun am a ni kha, kha a location kha? A location taka saw, Mongbung le Zairawn inkar tienga inthawk a ni a maw? Mongbung saw Meitei leikai le eini tlangmihai khu, Mongbung khu saw um ta kha inkar khan Assam Rifle hai hi, ei kar eini tieng pang, tla eini tieng pang depa sawn Assam Rifle hai an duty a. Saw Meitei hai tieng depa sawn CRPF hai an duty an ta chu. A san chu tuta inkap nawna san tak khawm hi. Ei kar khan a Central Force hai inthlazep leiin inkap naw a nia. Vawisun khawm khan ei tlangvalhai kha an lung a sen a. Central Force hai hieng hin mi dang a. Hieng hin anni tieng an hung kap zing a. In mi kap pek naw ding, in mi dang pek naw chun in tawk ro, keini inthawng kan ti ti hai chen kha ṭawng a um ta ni sel deu nawk nawk a saw lai hmun hai khawm khan. Khang kha ei dinhmun a ni zing a na. Vawizan khawm hin boruok chu ei ring dan chu a rik khawp el ti chu. A rik a ni vawizan boruok hi a san chu. Front line-a um hai, tlangvalhai pakhat khawm tu hin in an um naw a. In thei ding um khawm ngirhmun khawma an ngir naw a nih. Chuonga chu dinhmun hmang ei ni a. Ngaituo um tak a ni chu leiin chun ei ṭawngṭaina khawma tharin hung hre nawk ei ta. Mongbung lai saw a location tak chu saw lai Mongbung le Zairawn inkar sawn Meitei leikai um ta chu taka inthawka chu eini tienga khan mi hung kap a nia. Vawi sari bawr vel chun mi hung kap a nia. Kan dawn let, kan dawn let tuma chu hotuhaiin rem an la ti naw a. A san chu a hnai met a hung hai sien la ti kha. An hotuhai khan an hril lei khan, a him an mi hung ding zar phak rak naw lei ti khan an dawn let naw chau a ni ti khan chanchin ei hriet a. Ana chu inkap ding thei ding hmuna hi tu sawn bunker le bunker-a ineptu zinga um an nih, ei tlangvalhai. A ni chun dar iengzat bawr vel kha am ni nga ta chuonga an hung ral saina chu? Dar 2 le dar 1 bawr vel kha ni ti vawisun chun hung tieng maw. Dar ka hriet an hma deu el dim, darkar ti kha ka zuk hriet chieng chu naw, dar 2 naw le dar 1 inkar bawr vel, dar 3 bawr vel, kha lai inkar vel kha ni ta nga ti an hung kapna tak chu. Khang lai tak khan ei tlangvalhai chu, an full rest vawng a, inkap a dinga, ready dinga kha um zing an ni ta. Tu khawm hin an in ready vawng a nih, a dik ti che chun chu. Chuonga chu um an nih. Video hmasa ei hril ang khan, hi an puja hi, inzo sien la an puja zo hin, beipui, beithar hi an hung thlak el thei awm de aw ti ei lo hril kha. A hung indik sien la hui khawp el a. Hi lei hin mipui khawm ei ṭhangruol nasat a ngai ding a na maw. Pu tienga inthawka nakie vai zuk hril ang deu khan, a ram deltu, a ram neituhai chun tharuma, theitawpa lo dang kha, insin ding ning a ta in hang ti kher ei te pu tienga inthawka in bi ei ni leiin maw. Kha kha ṭhangpuina, iengkim hmangruo poimaw tul hai kha chu a hmuna state danga umhai ei hung ṭhang thei naw khawmin thil thaw a hai le, ei volunteer hai, pasalṭhahai poimaw tul hai sukburiptu ding kha ei ni a. Chuong ang chun ei pasalṭhahai ta ding khan, mipui khawm khan tlawmngaina kha an hung the dawk zing bawk a. An hung the dawk pei ei ring a maw. Theitawpin ṭhang lo lang in ta. A dang hril ding taluo ti la i report ang ding awm a um, a la um am? A ni ngei. Pu tienga inthawka vawisun ni chen hnam ei ṭhangruol a, ei fe khawm leia, la ngir thei mei mei kan nia maw hmunhai khawm hi. A ṭhangruol naw in duksak naw nin la chu vawisun hin a hmuna umhai khawm hi. Khawlam an ral zam vawng kan ta kan in lo hai le kan hmunhai khawm hi. Ei hmelmahaiin a mi lak pek vawng ei ring ta. Chu amiruokchu a ni lei chun, pu tienga inthawka thil ta ngei ti. A ground-a um naw khawm ni inla pu tienga inthawka hi, ei hnam chanpui thisen pui unau tam tak haiin, tam taluo, tlawm taluo um lo a, in mi hung ṭhangpuina zara haia, vawisun ni chen hin la um thei kan ni a, tu khawm hin, a mihriem hungin hung ṭhang thei naw inla khawm, cheng 100 amanih, cheng 1000 amanih, cheng 2000 a tlawm taluo, a tam taluo um naw a, in hung deng khawm a, hi tieng hin, Ei tlangvalhai an poimaw, an tulhai sailum am a poimaw, awp ding am a poimaw, pocket money am a poimaw, fak ding dawn ding am a poimaw ti hai kha a tulna na ei ṭhangruolna leia kha front line-a um vawng ei nih ti kha ei zuk inhriet ka nuom a. Khang ei pawisa hung thaw hai le khan vawisun hin ei tlangvalhai kut a la hrat thei nih. Chuong ni lei chun tu khawm hin, tuta ei um zie tak chu intin zinga a puok hmasa ding in chu ei ni ta chu tuta ei front line-a ei um tak hi. Minute 1 sung khawma puok thut thei ei hmakhua ding ei hril thei naw. Tu khawm hin ei ṭawng lai khawm hin inkap thut thei. Chuonga chu um zing ei nih, a umzie chu in em tu zinga, sa ei lo inchan a, an chantun silai le a lo tina sa hunga kap ding remchang hung pha kapna thei chara, hung pha pha a kap ang chara kha um ei ni chu tu hin. A khing khinga sa intin tu zinga um remchang in hmu hmasa saka inhmet puok khum el ding, khanga kha um ei ni a. Chuong ni lei chun Pu Tieng an thawka, Pu Tieng zuk ti lei ta ei hnam chanpui hmun dang danga um hai, khawvel kil dia um hai khawm nin la Zo hnathlak po po hai ṭawngṭaina le thilpek a haina thar taka ei nung hung bawl hi kan hang nuom tak zet a nih. A san chu keini a hmuna um hai ei zuk hril ta ang khan, hratna kan nei ta naw kan khatin sum le pai chung thua ding hin chu kan thei sun chu hi ral hmatawnga fe a, kan nei ang sailum hai le saili hai chawi a, hringna thapa ṭhang hi kan thei sun an ta, chuong naw chu thaw thei kan nei ta naw a. Mipui vantlang ei harsa ta em em a, sawrkar hi Manipur sawrkar chu innghatna ding a um naw a, sawrkar le buoi ei ni leiin Manipur a Meitei hai le buoi a, ram neitu hai le buoi ei ni leiin iengkhawm innghatna kan nei thei ta naw a nih. A san chu ei ang buoi an tawk khan, food security ei ti tulai bufai man tlawm ei ti hai khawm kan dawng ta naw a. A kuma kum ti le kan dawng ta naw a, bufai man khawm hi sawrkar an thawkin hmu kan nei ta naw a. Mani hrang khat, mani ke a ngir tawk ei ni ta leiin harsa ta em em an chu lei chun hmun tina inthawka mi lo ngaithlak pektu hai ṭawngṭaina le thilpeka mi hung bawl zui tak meu dingin kan hung ngen mawl mawl a nih ti chu ei zuk hril el ni raw se aw, sir pa. Aw, awle, awle. A ṭha, a ṭha em a ni ti a. Chuonga chanchin um zing a ni chun, chanchin hai, chanchin thar hai mani maw. A hung um nawk a ni chun lo ngaithlatu ding hai, mipui haiin an lo hriet thil kut hung rawltu hai le ral khat an thawka thei tawp suo a lo ṭhangtu haiin chanchin hi an ngaiven zing a ni leiin chanchin thar a um a ni chun ei report zat zat thei ding khan nang khawm ṭhang thei tawpin lo la la maw. A ni e, tu mun keini chu kan inthung khawm a, kan chin chona tu mun inel dan ding um naw, vawizan khawm nei tla. Naupang sawva ral hmun an um a, inkapna hi le hring inkar an um a, ini han i mu inhnik taka zuk insan kha a thei chuong naw, vawizan khawm hin kan inel hi ka ring rek naw maw keini khawm hin. Kha khan an chanchin hi kan ngaiven zing a, chanchin thar a um a le inhriet po pei dingin aw hotupa. Kei khawm a lo ngaiven zing ka tia vawizan chu. Ieng chen am ei meng thei maw. Aw. Chanchin lo ngaichang zing ka ti aw. Awle, awle, awle. Awle, awle. Kan lawm taluo e aw.